Team Karbi Anglong mate KSA ahin pen patirpi ponsi Karbi Anglong arlo kedo Long 26 a constituency along tinta CEM lapen rot angbong chingki chethan amei kedeng pon asonsi kedamtang Therepo niphai pho arni lethot sitame Borjan constituency along sitame Phang Adong LP School pathu aklam along CEM interaction amei paman pon. Bangso amei along CEM Taro ahin pen mei kepha alamthe than ponsi Borjan constituency MAC akehai Surjya Rongphar ahin pen Borjan arat aphan keduk kesung alamthe CEM aphan kachethandunji aphan apor pipon. Nelitum aphan nangli nangkehon kachingso pen nelitum aphan Sarpo Tisso arong, National Highway pen Sarpo Tisso arong kedam dolong abang nangtum nangkipi ro abang tang bodo do so bola sining arong pik lo. Lasi lason thang kesung nelitum lapu ihinat Monsing Teron arong lapen Kanjing Teron arong, hadak erong bang don phokep do lapen rong bang don phokep do. Halaso arong keparji aphan dolong anta nelitum son aphan kachesek thip pik lang, lasi laso dolong sami nangli prapjin pen nelitum aphan nangkipi aphan. Apor kipi pon ateng pen bangso amei along Borjan arat kedo-an atum kachetongdun atum kedo-an methang methang arong rup arlo keduk kesung alamthe kedo-an tokjir pen pinpur alo CEM Ronghang asangho arideng along pi pajirdun anparta kachetongdun arat atum pen la-an sose Borjan ahavar arlo kachingthur amo vannangji lapen rong rup arlo tovar, me, lang, lo kecharli ahem kepaphi hup kedo-an ta prapjin pen kepaphrangdun longji aphan choningridun. Lasonsi Borjan arat kachiningri ateng pen KAAC CEM abidisar Elwin Teron lapen CEM akehai atum ahin pen rat kachiningri ateng pen prapjin pen arong tin along ta kacheleng atovar, kejun alang avarsai, lo ahem avarsai kerap kepajirdamji aphan bangso amei along pen rat athengno along lamchak chipi tekangsi Borjan arat aphan aning pathe tekang adunthu CEM Ronghang sangho ahin pen lamthe kejai ponthu lake. Borjan ahavar alongle along solar project pangni pondet aphi lote Karbi riso ejang atum aphansi voreng ahoi ta pek ponpo pusi klardak alamthe pangdak ponsi bangso amei mesen pen pachun pon. Laso atovar atum mesen pen teroi longpo lake. Ajak lo. Ekan isi angmo. Lapen ke medical sub center nangli nangji pulo. La medical sub center tame EM ta medical EM ke dak ke local MAC lo. Lasi Surjya Rongphar akehai aphan neli pulo lapen ta nangklem pivek poto nangli ta medical sub center. Lapen kethom abang ke Than Bosti pen Jutu Colony. Neli din alsi eviction lo bitang ini. Ladak pen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen sai angdeng keklem ponji aphan neli CEM Taro aphan hukum pilo lapen prapjin pen nelitum hadak non kedo dak battalion camp nelitum bi si kapelang aphan lasi dak prapjin pen sai. News report, Harsing Ronghang, KTV News.